Un colono rico rechazó a su recién casada en público por otra mujer hasta que se dio cuenta de que había cometido un grave error al rechazarla. Su nombre era Florence, aunque pocos aquí lo sabían aún. Su figura era esbelta pero firme, como un retoño empecinado en los vientos de la pradera. Llevaba un sencillo vestido azul del color de un cielo desvanecido, con el dobladillo deshilachado por muchos remiendos. Su rostro, aunque juvenil, reflejaba el delicado cansancio de quien había recorrido más de una milla para llegar allí. Florence no bajó con la impaciencia de una recién casada. Caminó con cuidado de no despertar viejos fantasmas. La gente del pueblo la observaba, sutiles como halcones que revolotean. Algunos hombres inclinaron sus sombreros hacia adelante en una evaluación casual. Un grupo de mujeres con gorros almidonados murmuraba tras las manos enguantadas. Niños, manchados de tierra y con los ojos muy abiertos, señalaban su bolso de viaje, adivinando en voz alta qué tesoros podría esconder. Florence mantuvo la barbilla firme, el paso firme, el corazón como un pájaro frenético tras las costillas. En algún lugar entre la multitud, un hombre la esperaba. Un hombre que había escrito palabras impregnadas de miel, promesas entrelazadas con esperanza, un hombre que había pintado imágenes de tierras ricas en trigo y una casa con un porche lo suficientemente grande como para mecedoras y risas. Un hombre que había firmado sus cartas con veta de cerdo. Y allí estaba, de pie, algo apartado de la multitud, con los brazos cruzados sobre un pecho vestido de lino fino y un chaleco marrón tan afilado como para rebanar pan. Sus botas brillaban como agua negra. Su sombrero caía bajo sobre unos ojos que escudriñaban el andén con creciente impaciencia. Su boca era una línea tensa, con las comisuras crispadas al verla. Durante un largo instante, sin aliento, Florence se permitió creer. Tal vez la luz del sol le estaba jugando una mala pasada. Tal vez solo estaba asombrado por lo bien que se había mantenido, por lo esperanzada que parecía incluso después de tantas tormentas. Levantó una mano en un pequeño y tímido saludo. Og no le devolvió el saludo. En cambio, dio un paso adelante con el cuidadoso cálculo de quien inspecciona ganado en el mercado. Su mirada recorrió desde los bordes desgastados de su vestido hasta las rozaduras de sus botas, la terca cuadratura de sus hombros, y algo invisible cambió en su rostro. Un sutil retroceso, como una puerta que se cierra lentamente. La multitud, al percibir el temblor en el aire, comenzó a callarse. Las conversaciones se desvanecieron en susurros apagados. Florence podía oír el tic-tac del reloj de la estación, el tenue tintineo de los platos en el bar calle abajo, el solitario crujido de un cartel meciéndose con el viento caliente. Og se acercó, carraspeando una vez, como si reuniera el coraje para una tarea desagradable. Cuando habló, su voz era demasiado baja para que la multitud reunida lo oyera, pero Florence escuchó cada palabra. Lo siento, señora, pero ha habido un error. Esperaba a otra persona. Su cuerpo se tensó, pero su rostro permaneció sereno, una máscara de silenciosa cortesía. Estoy seguro de que eres una buena mujer, dijo, mirándola por encima del hombro como si ya la despidiera. Pero necesito a alguien más adecuada. ¿Entiendes? Estas tierras son duras, exigen cierto refinamiento. Las palabras podrían haber sido educadas, pero cayeron con el peso de piedras. Florence, sintiendo todas las miradas sobre ella, respiró hondo por la nariz, dejando que la calmara. Por el rabillo del ojo, vio una figura deslizarse hacia adelante. Una mujer con el pelo del color de un vestido de oro hilado que reflejaba la luz del sol como una llama. Dorothea Maffuld, hija del ranchero más rico de esta orilla del río. Su risa, aguda y cadenciosa, rompió el aire pesado como el chasquido de un látigo. Og se apartó de Florence sin decir una palabra más, ofreciéndole a Dorothea su brazo con una reverencia experta. Juntos se alejaron, su partida tan definitiva y brusca como un portazo. Por un momento, Florence se quedó paralizada. No por vergüenza, ni por ira, sino por la vertiginosa certeza de que estaba sola otra vez. No solo en un nuevo pueblo, sino en una nueva vida donde las reglas que creía conocer habían cambiado bajo sus pies. Unas cuantas miradas compasivas se dirigieron hacia ella, rápidamente ocultas. El jefe de estación,
Un anciano encorvado con un rostro como un mapa arrugado, se acercó arrastrando los pies, murmurando algo sobre la pensión calle arriba si necesitaba un lugar. Florence asintió, apretando los labios para contener el dolor que le invadía la garganta. Se negó a darles la satisfacción de verla derrumbarse. Se inclinó lentamente, recogiendo su bolso de viaje. El asa de cuero agrietado le rozaba las palmas. El bolso se sentía más pesado ahora, no por la ropa ni los recuerdos, sino por el peso invisible de los sueños postergados. El sol presionaba su espalda como una mano, impulsándola hacia un futuro que no había pedido. El último silbato del tren que partía rompió el silencio. Su ballena solitaria, arrastrándose por los campos interminables e ininterrumpidos más allá del pueblo. Un sonido de finales, pero quizás también de comienzos demasiado pequeños para ser vistos. Con pasos mesurados, Florence cruzó el andén. Sus botas levantaron pequeñas nubes de polvo, cada una arremolinándose brevemente antes de volver a posarse en la tierra. Pasó junto a las mujeres que susurraban, los niños con sonrisas entrecortadas, los ancianos que se inclinaban el sombrero en silenciosa disculpa. No miró atrás. Delante, el pueblo se extendía en humilde desafío contra la naturaleza salvaje del terreno. Unos cuantos edificios de madera, caballos atados con nudos flojos fuera del salón, una tienda de abarrotes con ventanas que reflejaban el cielo infinito. No era mucho, pero era algo. Un lugar para empezar de nuevo. En algún lugar, entre la onda de calor que cubría la calle, creyó ver una figura esperando. No era Og, ni nadie conocido, solo un hombre apoyado en una carreta, observándola acercarse con una especie de curiosidad paciente. No hizo ningún movimiento hacia ella, no exigió su presencia. Simplemente esperó. Florence apretó su bolso con más fuerza y siguió caminando, con el polvo adherido al dobladillo, el corazón latiendo a un ritmo lento y constante de supervivencia. Tras ella, el andén se vació, los espectadores perdieron el interés. El drama concluyó. La vida volvió a su ritmo lento y soleado. Las gallinas se escabulleron. Un perro ladró una vez y volvió a tumbarse. En algún lugar, una puerta se cerró de golpe y una risa se extendió por el aire denso. Pero Florence no oyó nada. Solo oyó el susurro de su propio espíritu reuniéndose, cosiéndose. De nuevo con un hilo invisible. Había venido a esta tierra en busca de un futuro, y aunque no era el que había imaginado, ahora era suyo para reclamarlo. La pradera se extendía ante ella como una página sin escribir, vasta y salvaje, y rebosante de posibilidades, crueles y bondadosas a la vez. Florence enderezó la espalda ante el peso de esa certeza y avanzó. Cada paso, una silenciosa declaración. No estoy deshecha, ni por un hombre, ni por la soledad, ni por el infinito cielo dolorido. El pueblo la envolvió en su abrazo polvoriento, y la historia, su historia, comenzó de nuevo. La tarde se cernía pesada y dorada, densa de polvo y una especie de espera frágil. Florence estaba de pie fuera de la tienda general, con las manos cuidadosamente entrelazadas alrededor de su bolso de mano, sintiendo el peso de un centenar de miradas enganchándose en ella como rebabas. Había alquilado una habitación encima de la tienda, un espacio modesto con paredes delgadas y vista al tejado plano de mercantiles, donde las palomas se reunían como ancianas chismosas. Bajo ella, la calle bullía con la vida lenta y deliberada de un pequeño pueblo. Los carros crujían al pasar. Los perros se perseguían entre las ruedas de los carros. Y los niños, liberados de las lecciones de la mañana, gritaban mientras rodaban por la calle como hojas de otoño atrapadas en una brisa inquieta. Pero debajo de todo eso había un zumbido de algo más agudo. Las noticias viajaban más rápido que los trenes en pueblos como estos. La llegada de Florence, su rechazo, su tranquilo retiro, ya se habían convertido en parte de la memoria viva del pueblo, cosidas a su ritmo diario. Lo sentía cada vez que pasaba junto a un grupo de aldeanos apiñados, cuyas miradas se desviaban rápidamente cuando ella alzaba la vista. Lo percibía en cómo las conversaciones cambiaban a medida que se acercaba, en cómo las puertas se cerraban demasiado rápido tras ella. En ese lugar, ella no era simplemente Florence. Era esa mujer. Aún así,
Se desenvolvía con mesura en sus días. Comía en su habitación, remendando sus escasos vestidos a la luz de la lámpara, mientras las finas canciones de las agujas hilvanaban el silencio. Saludaba cortésmente con la cabeza a quienes se atrevían a mirarla a los ojos, y solo en raras ocasiones se permitía el lujo de imaginar cómo habría sido su vida si Howd Van hubiera cumplido sus promesas. En una mañana marcada por los graznidos de las palomas, Florence salió temprano antes de que el calor del día se volviera opresivo. El aire era suave y quieto, impregnado de un olor a polvo y sudor de caballo. Cruzó la calle principal, en dirección al pozo, donde la gente del pueblo se reunía cada día para sacar agua. Estaba bajando el cubo cuando lo oyó. Una risa brillante y quebradiza como un cristal roto. Al girarse, los vio, Howd Van y Dorothea Mafuld, uno junto al otro, en lo alto de un reluciente carruaje nuevo. Og lucía una amplia sonrisa, sus dientes blancos brillando al sol, mientras que Dorothea, encaramada en lo alto y atractiva como una reina, saludaba con su mano enguantada de encaje a los habitantes del pueblo que pasaban, como la realeza que reconoce a sus súbditos. Su carruaje se detuvo justo enfrente del pozo. Og, al ver a Florence, se tensó casi imperceptiblemente, pero se recuperó rápidamente, inclinando su sombrero en su dirección con un gesto tan practicado que parecía una actuación dirigida a los espectadores más que a ella. Dorothea se inclinó hacia él, susurrando algo que hizo reír a Hogan. Observó a Florence con un desdén lento y deliberado, como si inspeccionara un mueble dejado demasiado tiempo al sol. El momento se alargó, quebradizo como el hielo. Florence se enderezó, sus manos se cruzaron cuidadosamente sobre su falda. Ella devolvió el saludo de Og con un leve asentimiento que apenas podía considerarse un gesto. Su corazón latía lenta y firmemente contra sus costillas, cada golpe recordándole: estás completa. Eres intacta. Eres suficiente. Oga desmontó con un gesto elegante, sacudiéndose la suciedad imaginaria de la manga. Ayudó a Dorothea a bajar, su mano se detuvo demasiado tiempo en su cintura. El movimiento fue exagerado para que cualquiera que se preocupara por notarlo. Y notarlo sí que lo notó. Todo el pueblo pareció girar sobre su eje para ser testigo. Florence se mantuvo firme. Og se acercó, sus botas rozando la tierra seca, con una sonrisa vacilante en las comisuras de sus labios. Se quitó el sombrero, retorciéndolo entre las manos como un colegial pillado haciendo una travesura. Señorita Florence, comenzó, con voz empalagosa y lo suficientemente alta como para llegar a todos los oídos en un radio de 100 pasos. Espero que se encuentre bien situada. Las palabras, aparentemente corteses, estaban impregnadas de veneno, un recordatorio de su lugar, una burla envuelta en un abrigo de caballero. Florence inclinó la cabeza, con voz tranquila y clara. Estoy bastante bien, señor Van. Gracias por su preocupación. La sonrisa de Og se desvaneció levemente, y Dorothea se acercó, deslizando la mano por el hueco de su brazo con posesiva facilidad. Ella también sonrió, una sonrisa afilada, toda dientes y triunfo. Esperamos que encuentre algo adecuado para ocupar su tiempo aquí, dijo Dorothea, con una voz que destilaba dulzura, palabras huecas y frías. Después de todo, no todos están hechos para las exigencias de la vida fronteriza. La multitud, sintiendo sangre en el agua, rió disimuladamente. Un murmullo los recorrió como el viento entre la hierba seca. Florence sostuvo la mirada de Dorothea, firme e impasible. Gracias, señorita Mafuld, dijo, cada sílaba como un hilo tejido de dignidad y hierro. Tengo plena confianza en que prosperaré sin importar el suelo. Un instante de silencio, agudo y sorprendente. Entonces, una voz, áspera y baja, lo rompió. El jefe de estación, de pie junto a sus barriles de agua, gruñendo su aprobación en voz baja. Algunos otros lo siguieron. Sutil asentimientos, murmullos de acuerdo, demasiado silenciosos para llamarse rebelión, pero lo suficientemente reales como para sentirse. El rostro de Og se ensombreció. Tiró de Dorothea, murmurando algo demasiado bajo para oírlo, y juntos subieron de nuevo a su reluciente carruaje. Los caballos pateaban y agitaban las crines como ansiosos por irse. Mientras el carruaje se alejaba traqueteando,
Florence volvió a su cubo, bajándolo una vez más a las oscuras y frescas profundidades del pozo. Su reflejo brilló en la superficie. Una mujer de pie, sola, sí, pero de pie al fin y al cabo. Llenó su pálido y se enderezó, con el agua pesada en los brazos, su peso la afianzó. El pueblo volvió lentamente a sus quehaceres, pero el aire había cambiado. Los ojos aún la seguían, pero ahora había algo más en ellos, algo más suave. Curiosidad, tal vez, respeto, aunque aún no tenían las palabras para describirlo. Llevó el agua de vuelta al otro lado de la calle, con pasos pausados. No miró hacia atrás al carruaje que se alejaba, no persiguió los pedazos de sí misma. Hogg había intentado dispersarse como cristales rotos por la plaza del pueblo. En cambio, siguió adelante. En los días siguientes, Florence se integró en la esencia del pueblo con silenciosa tenacidad. Trabajó remendando ropa para la esposa del tendero, instruyendo a la hija menor del herrero en sus cartas. Cantaba suavemente en la pequeña iglesia los domingos, su voz se fundía con las armonías ásperas y esperanzadas de la congregación. Sonreía a los niños que se movían rápidamente con sus faldas de pastor y asentía a los ancianos que se inclinaban el sombrero en un saludo silencioso. Construyó una vida no con grandes gestos ni triunfos dramáticos, sino con pequeñas bondades, pequeñas conexiones. Cada una piedra colocada cuidadosamente en los cimientos de algo duradero. Ogban y Dorota Maffuld continuaron deslizándose por el pueblo como reyes, pero su brillo comenzó a apagarse. Los susurros lo seguían ahora, rumores de las deudas de juego de Hax, la lengua afilada de Dorota. La gente del pueblo, antes ansiosa por disfrutar de su gloria reflejada, comenzó a alejarse, sus afectos moviéndose como hojas en el viento otoñal. Y Florence, una vez destrozada, una vez despreciada, se encontró en silencio, resurgiendo con paso firme. No a través del espectáculo, ni de la venganza, sino a través de la resiliencia, de la gracia, de la belleza obstinada e imponente de un corazón que se negaba a endurecerse. Una tarde, mientras estaba en las escaleras del almacén, viendo cómo el sol derramaba su último oro sobre los tejados, Florence se permitió una pequeña sonrisa secreta. La tierra se extendía ante ella, vasta y salvaje, rebosante de promesas. Y en algún lugar, más allá del resplandor de hombres mezquinos y mujeres superficiales, algo o alguien la esperaba. No un salvador, ni un redentor, sino un igual. El pensamiento la envolvió como un manto, cálido y seguro, y cuando bajó del porche y se adentró en el polvo ascendente del crepúsculo, lo hizo con la tranquila certeza de alguien que sabía que su historia apenas comenzaba. Los días transcurrían como páginas que revoloteaban en un viento suave, cada uno alejando a Florence un poco más del nítido recuerdo de Ogban y la humillación que él había labrado. En las polvorientas calles del pueblo, el verano comenzaba a madurar en los bordes, y el cielo se extendía más amplio y más indulgente sobre los tejados. La tierra se cocía bajo el peso del sol, y el aire contenía el tenue aroma de las cosechas maduras y la lluvia lejana que aún no caía. Fue en un día marcado por el cansado zumbido de las langostas que Florence vio por primera vez a Daniel Hart. Lo había visto antes de pasada, una figura de fuerza silenciosa moviéndose entre la gente del pueblo sin ser notado. No era un hombre de saludos ruidosos ni gestos grandilocuentes. Parecía cosido en la estructura misma del pueblo, parte del paisaje como las tablas desgastadas del almacén o las cercas dobladas que se apoyaban contra la obstinada voluntad del viento. Daniel no era ni joven ni viejo, pero tenía el tipo de rostro que la tierra tallaba, líneas grabadas por años de trabajo, piel bruñida por el sol y el polvo. Su cabello era del color del trigo seco, y siempre parecía un poco despeinado, como si el viento no pudiera evitar tocarlo. Sus ojos eran del color de las piedras de río, firmes, sin prisa, reflexionando en lugar de extender la mano. Esa mañana, Florence había estado forcejeando con su bolso de mano fuera del mercadillo. El asa finalmente cedió después de tantas semanas de lealtad obstinada. Sus pocas pertenencias estaban desparramadas por los escalones. Un chal desgastado, un poemario deshilachado, un diario cosido a mano con las páginas curvadas como hojas de otoño. Se arrodilló, recogiéndolas rápidamente, con las mejillas ardiendo,
cuando una sombra la cubrió. Sin decir palabra, Daniel se agachó a su lado, levantando la bolsa con cuidado, como si fuera algo frágil y preciado. Sacó un trozo de cuero crudo del bolsillo del pantalón, con dedos sordos, atando el asa rota con silenciosa eficiencia. Florence se sentó sobre sus talones, observándolo. Gracias, dijo en voz baja cuando él se enderezó y le devolvió la bolsa. Sus ojos se encontraron con los de ella en una especie de silencioso reconocimiento que no necesitaba más palabras. Daniel se quitó el sombrero, un gesto pequeño y solemne, y se dio la vuelta para irse. Podría haberlo dejado. Podría haber agarrado su bolsa reparada y refugiarse en la seguridad de su habitación. Su orgullo, reconstruido, intacto. En cambio, algo en su interior, una pequeña y tenaz semilla de esperanza, la impulsó a hablar de nuevo. ¿Te gustaría tomar un café conmigo? Las palabras le resultaron extrañas, atrevidas y trémulas a la vez. Daniel se detuvo, con una bota ya en el polvoriento camino. La miró de verdad, como si sopesara no la oferta, sino el corazón que se había atrevido a hacerla. Una sonrisa lenta, casi imperceptible, curvó sus labios. Creo que podría, dijo, con la voz baja y firme como un río al anochecer. Se sentaron a una tosca mesa de madera fuera de la tienda, con tazas de esmalte entre ellos, humeando con el aroma acre y amargo del café hervido. El sol, bajo y pesado, pintaba el mundo de oro fundido, y las cicas cantaban su interminable himno al día que agonizaba. Su conversación no se desarrolló en un gran torrente, sino en pequeños y cuidadosos afluentes. Florence supo que Daniel trabajaba de carpintero, y a veces, de herrero cuando se necesitaban más manos. Hablaba con parsimonia, sus palabras escogidas como piedras colocadas para construir un camino seguro en lugar de arrojadas al viento. Le contó poco de sí misma, no por desconfianza, sino porque tenía heridas que requerían tiempo y ternura para revelarse. Aún así, Daniel no la presionó. Su presencia era una invitación silenciosa más que una exigencia. Mientras el cielo se tiñe de púrpura y las primeras estrellas comenzaban a hilvanarse en la tela oscura del anochecer, Daniel se levantó. Señora, dijo, inclinando la cabeza. Si alguna vez necesita algo, reparaciones o algo así, solo tiene que pedirlo. Florence sonrió. Pequeña pero real. Gracias, señor Hart. La sonrisa de Daniel se ensanchó por un instante. Daniel estará bien. Se quitó el sombrero de nuevo y se alejó, su figura engullida lentamente por el crepúsculo. Esa noche, Florence estaba sentada junto a su ventana. La brisa levantaba el borde de la cortina, trayendo consigo el aroma a salvia lejana y la tenue y seca música de los grillos. Apretó la frente contra el cristal, sintiendo la frescura impregnarse en su piel, y se permitió preguntarse, no con ingenuidad, ni con desesperación, sino con calma, con cautela, si acaso el suelo de este pueblo no sería tan árido como antaño parecía. En los días siguientes, ella y Daniel se cruzaron a menudo. A veces era tan simple como un gesto de asentimiento al otro lado de la calle, o una breve conversación sobre el tiempo, las cosechas, la terquedad de la mula del alcalde. A veces él dejaba pequeñas cosas junto a su puerta, unas de leña cuando las noches refrescaban, un pequeño saco de manzanas de la cosecha temprana, un cuchillo de trinchar cuando el tendero le decía que le había pedido prestada una hoja sin filo. Nunca se demoró ni esperó gratitud. Nunca se presionó contra su vida. Simplemente se quedó, firme como las colinas más allá del pueblo, paciente como el lento desarrollo de una flor arrastrada por la tormenta. El pueblo lo notó. Por supuesto, los pueblos siempre lo notan. Los susurros lo seguían como las largas sombras del atardecer, suaves y especulativos, pero ni Florence ni Daniel los alimentaban. Lo que florecía entre ellos no era algo gritado a los cuatro vientos ni escrito con tinta gruesa en los libros de contabilidad. Era algo construido en la quietud, en los espacios entre palabras, en los silencios que decían más que las declaraciones torpes. Una tarde, mientras Florence tendía la ropa en el tendedero detrás de la pensión, Daniel se acercó con una tosca pajarera de madera que había hecho con trozos de cedro. Se la ofreció sin preámbulos. Vi a los gorriones retozando en ese alféizar junto a tu ventana, dijo.
Pensé que agradecerían un buen techo. Florence tomó la pajarera en sus manos, recorriendo con los dedos la lisa madera, las juntas cuidadas, el pequeño corazón tallado en la base donde se apoyaría contra la pared. Gracias, Daniel, dijo, con la voz ligeramente entrecortada. Él asintió una vez, con las manos enganchadas al cinturón, y por un instante simplemente se quedaron allí, la ropa limpia ondeando con la brisa creciente, la pajarera cargada de significado entre ellos. No era amor, todavía no, pero era algo real, algo lo suficientemente resistente como para soportar el peso de todo lo que pudiera venir. Esa noche, Florence se sentó junto a su ventana una vez más, la pajarera anidada en el alféizar, esperando a ser colgada a la luz de la mañana. Observó las estrellas perforar la oscuridad aterciopelada, cada una un pequeño desafío contra el vacío que la devoraba. Su corazón se sentía igual, maltratado, curtido, pero aún obstinadamente igual. Pensó en Ogban y Dorothea Maffuld, en todas las promesas vacías y los sueños superficiales que había dejado atrás en las tablas agrietadas de la estación de tren. Pensó en Daniel Hart y la forma en que se movía por el mundo con una especie de silenciosa reverencia por todo lo roto y hermoso. Y sonrió, no con la frágil esperanza de una mujer desesperada por ser rescatada, sino con la firme y creciente certeza de quien había aprendido a reconocer lo raro y lo precioso cuando se acercaba caminando lentamente por el camino. La noche se hizo más profunda a su alrededor, cálida y densa. Y en algún lugar más allá del pueblo, un coyote aulló, un sonido salvaje y solitario, a la vez triste y valiente. Florence presionó la palma de la mano contra el cristal, sintiendo el latido de la tierra vibrar contra su piel. No había terminado. Apenas se estaba empezando. Y en algún lugar, silencioso y firme, Daniel Hart esperaba, no para salvarla, no para sanarla, sino simplemente para caminar a su lado por cualquier terreno accidentado que le aguardara. El primer mordisco del otoño se colaba en las tardes, sutil y paciente, el calor que una vez había presionado como una mano asfixiante comenzó a disiparse, y los campos más allá del pueblo cambiaron del dorado a un marrón quebradizo. El humo de las chimeneas se elevaba en espiral hacia el cielo refrescante, y el aroma a humo de bosque se aferraba al dobladillo de cada transeúnte. La vida en el pueblo se ralentizaba al ritmo de la estación, y cada día se fundía suavemente con el siguiente. Florence se encontraba prosperando de maneras pequeñas e inesperadas. Su trabajo de costura evolucionó de simples remiendos a la confección de finos vestidos para las hijas del predicador y abrigos resistentes para los rancheros que se preparaban para el invierno. Los niños a los que daba clases particulares empezaron a dejarle pequeños regalos en las escaleras de la iglesia. Un hilo trenzado, una piedra pulida, una nota de agradecimiento escrita a toda prisa y doblada en rincones tímidos y torpes. Recogía estas ofrendas como flores raras, estrechándolas en lo más profundo de su corazón. Daniel seguía siendo una constante, un ritmo constante de tambor en el fondo de sus días. Ayudaba a arreglar el escalón desvencijado de la pensión sin que se lo pidiera. Dejaba frascos de conserva junto a su puerta cuando llegaba la cosecha, la tapa sellada con etiquetas toscas enrolladas con su mano cuidadosa. A veces hablaban, a veces no. Su compañía no necesitaba las declaraciones frenéticas que otros parecían creer necesarias. Crecía lentamente, como raíces que se enroscan profundamente en la tierra fértil. Fue durante uno de esos tempranos atardeceres, cuando el aire zumbaba con un aroma a hojas secas y lluvia lejana, que Hugh Beain regresó. Florence lo vio primero desde su ventana, una silueta más oscura contra un camino desgastado que conducía al pueblo. Cabalgaba como un alcalde con aspecto cansado, con manchas de polvo en sus botas y abrigo. Su rostro, antes lleno de sonrisas brillantes y fáciles, ahora parecía demacrado y curtido, como si el verano le hubiera arrancado algo vital. Ella observaba inmóvil, con el corazón en calma. No sentía miedo, ni rabia, ni siquiera la amarga satisfacción que alguna vez imaginó saborear, solo una pena silenciosa, casi tierna, por lo que pudo haber sido y nunca estuvo destinado a ser. La noticia de su regreso corrió por el pueblo como una plegaria susurrada. Para cuando el sol se desvaneció por completo en el horizonte, Og estaba sentado solo en la mesa de la esquina del bar,
bebiendo whisky con la desesperación de quien alguna vez se creyó superior a la desesperación. A la mañana siguiente, Florence bajó con agilidad las escaleras de la pensión, con la cesta de remendar apoyada en la cadera. No esperaba verlo esperando al pie de la escalera, con el sombrero aferrado como un niño a punto de confesar haber roto un cristal. «Florence», dijo, con la voz áspera por el polvo y el arrepentimiento. Ella se detuvo a cierta distancia, observándolo sin hostilidad, sin afecto. «Creo que te debo una disculpa», dijo, mirando brevemente su cesta y luego de nuevo su rostro. Sus palabras se atropellaron, cayendo en el silencio entre ellos. «Me equivoqué», dijo. «Finalmente. Sobre ti. Sobre todo». La calle se extendía vacía a su alrededor. El pueblo contenía la respiración. Algunos rostros se asomaban tras las cortinas de encaje. Algunas cabezas se giraban bajo la apariencia de atender escaparates. Florence sabía que la observaban. Sabía que no importaba. «Cometí un error», dijo Oak, bajando la voz. «Creí que necesitaba algo más. A alguien más. Pero Dorota se ha ido. Tomó lo que quería y se fue a Denver. Me dejó solo con deudas y una mala reputación». Se acercó, el cuero de sus botas crujiendo. «Fuiste amable, Florence. Fuiste honesta. Ahora lo veo. Fui un tonto». Florence lo miró. Lo miró de verdad. La caída de sus hombros, la grieta en su voz orgullosa, el anhelo crudo en sus ojos por algo estable, algo real. Por un instante, vio al hombre que una vez había esperado que fuera. Y entonces vio la verdad. No lamentaba la forma en que la había herido, solo lamentaba haberlo dejado con las manos vacías. Ella cambió de postura. La cesta se elevó más arriba en su cadera, sintiendo su sólido peso anclarse a la tierra. «Te perdono», dijo, con una voz suave y clara como una campana de iglesia en el aire invernal. El rostro de Og se arrugó de alivio. La primera sonrisa se dibujó en su rostro como un deshielo. «Pero eso no significa que te tendré», continuó. «Las palabras, firmes y sin crueldad. Lo que buscas. Debes encontrarlo en ti mismo, no en otra persona». La boca de Og se abrió y se cerró una vez, como un hombre que hubiera perdido el hilo de la conversación por completo. Ella pasó junto a él, rozando ligeramente el polvo con su falda, dejándolo allí de pie, a plena luz implacable del día. En la esquina, encontró a Daniel apoyado en el poste de amarre fuera de la herrería, con los brazos cruzados sobre el pecho. La había observado, lo sabía, no con celos ni con ira, sino con una paciencia inquebrantable que siempre lo había caracterizado. Se tocó el sombrero al acercarse, con una leve sonrisa dibujando una comisura de sus labios. «¿De acuerdo?», preguntó entonces, la palabra simple, el significado vasto. «De acuerdo», dijo ella, y lo decía en serio. Caminaron uno junto al otro hacia la tienda, hacia la vida que los esperaba. No de la mano, todavía no, sino con el ritmo tranquilo y mesurado de dos almas que por fin habían encontrado una cadencia que encajaba. Esa noche, Florence estaba en su porche, la pajarera reparada colgando sobre su ventana, una tenue silueta contra el cielo índigo que se profundizaba. El pueblo a su alrededor se sumió en el suave murmullo del crepúsculo, un perro ladrando a la nada en particular, un niño riendo en algún lugar en la distancia, el zumbido de un violín que llegaba del salón. Respiró el aire fresco, llenándose los pulmones con el aroma de hojas secas y la lejana lluvia prometida. Daniel subió los escalones con 2 tazas de café. Le entregó una sin decir palabra y se sentó en el escalón superior, estirando sus largas piernas frente a él. Se sentaron en silencio, la clase de silencio que no necesita ser llenado. Después de un rato, Florence habló en voz baja. «Una vez pensé que el amor llegaría como un trueno, como un río que se desborda». Daniel dio un sorbo a su café, esperando. «Pero quizá llegue así», dijo ella. «Tranquilo, paciente, seguro como el cambio de las estaciones». Daniel sonrió en su taza. «Supongo que sí», dijo. Las estrellas parpadearon, abriéndose una a una, y la noche se envolvió en ellas como una colcha desgastada y amada. Florence sintió que los últimos hilos frágiles de su antigua vida se desvanecían, arrastrados por el viento suspirante.
Lo que quedaba no era pérdida, ni vacío, sino espacio, vasto, rico y expectante. Daniel giró la cabeza, mirándola con esa mirada fija y perspicaz. Florence, dijo, si alguna vez piensas que podrías desear algo más que café y tardes tranquilas. Solo tienes que decirlo. Ella lo miró, la curva segura de su boca, las manos que construían cosas destinadas a perdurar, y sintió algo en lo profundo de ella, algo fuerte y seguro, cobrar forma. Todavía no, dijo ella, sonriendo. Pero pronto, Daniel se echó el sombrero hacia atrás y rió. Un sonido bajo y cálido que se desvaneció en la noche como un trueno lejano. Se sentaron hasta que el frío del atardecer les caló los huesos y las estrellas se apiñaron densas y brillantes en lo alto. Dos figuras talladas en polvo, tiempo y una esperanza obstinada, profundamente arraigadas en un mundo que había hecho todo lo posible por quebrarlas y había fracasado. La noche susurraba a su alrededor, trayendo la promesa de una nueva temporada, un nuevo comienzo, una vida construida no desde el arrepentimiento, sino desde el firme y simple milagro de permanecer. Y en lo profundo de ese mundo tranquilo y en desarrollo, las primeras semillas del amor echaron raíces, invisibles, pero seguras, listas para florecer. La primera señal no vino del cielo, sino de la tierra. Un murmullo bajo y estremecedor se filtró por las suelas de sus botas. Una noche, mientras Florence y Daniel estaban afuera de la tienda general. Una vibración lenta y paciente, como la de un gran animal que se agita en su sueño. El aire, ya cargado con el aroma de la lluvia lejana, pareció espesarse, apretándose contra su piel. Daniel giró el rostro hacia el horizonte, con el ceño fruncido, olvidando la taza de café en su mano. El río, dijo, casi para sí mismo. Florence siguió su mirada. A lo lejos, más allá de la línea que marcaba el límite del pueblo, una delgada y oscura mancha se extendía sobre la tierra. Nubes, pensó al principio, pero no, se movía demasiado rápido, demasiado ávidamente. Las lluvias habían sido intensas río arriba, y ahora las crecidas llegaban, azotando los campos bajos y la frágil columna vertebral del pueblo. Sin decir palabra, Daniel dejó su taza y avanzó. Sus largas zancadas consumían la distancia hacia su taller. Florence, con el corazón latiendo no de miedo, sino con una determinación feroz y repentina, lo siguió. El pueblo no tenía sirena, ni campana que diera la alarma. El rumor corría de boca en boca, de mano en hombro, de grito en marco de puerta. Las luces brillaban en las ventanas, las botas pisaban tierra compactada y las voces se elevaban en el aire nocturno, urgentes y tensas. La inundación no arrasaría la plaza del pueblo. El corazón del asentamiento se asentaba a la altura justa en su suave pendiente, pero los edificios exteriores, los campos, el preciado trabajo de tantas manos no tendrían tanta suerte. El taller de Daniel estaba cerca del borde, donde el suelo descendía hacia el ávido cauce del río. Para cuando llegaron, el agua ya se filtraba por las grietas entre las tablas, oscuras y brillantes. Daniel abrió las puertas de golpe, todo su cuerpo en movimiento, todo propósito. Se movió por el interior en penumbra, recogiendo herramientas, cajas, cualquier cosa lo suficientemente ligera como para salvarla pero lo suficientemente importante como para importar. Sin dudarlo, Florence entró tras él, sus faldas arrastrando por la humedad ascendente. Agarró lo que pudo, apilando tablones y herramientas de tallado, envolviendo el trabajo terminado en hule para protegerlo. Daniel la miró una vez, a punto de protestar, pero ella negó con la cabeza una vez, ferozmente, y él comprendió. Trabajaban en tándem. La confianza entre ellos era tan profunda que no necesitaba palabras. Otros llegaron corriendo. Los habitantes del pueblo que una vez habían susurrado entre dientes sobre Florence, sobre Daniel, sobre todas las cosas que no entendían. Ahora, ante una mayor necesidad, esa pequeñez se desvanecía. El jefe de estación ladraba órdenes. Los hijos del herrero subían pesados bancos a las carretas. Incluso la anciana señorita Turner, de la pensión, con la espalda encorvada y las manos retorcidas por la artritis, se tambaleaba hacia adelante para ofrecer pieles de aceite y mantas. El agua era ahora un ser vivo,
una criatura rugiente y agitada que desgarraba cercas, levantaba barriles, arrebataba todo lo que no estuviera anclado profundamente en la tierra. Lamía el porche del taller, ansiando más. Daniel subió la última caja a una carreta y se volvió hacia Florence, con el rostro endurecido por la certeza de lo que no podrían salvar. El taller mismo estaría perdido. No había forma de luchar contra el hambre del río. Tomó su mano entre las suyas ásperas, callosas y cálidas. «Déjalo ir», dijo. Ella asintió, con el pecho apretado por el dolor, pero aún más fuerte era la certeza de que lo que importaba no podía ser barrido. Juntos subieron a la carreta, Daniel azotando la lluvia con fuerza, la mula se puso en movimiento. Huyeron ante las aguas impetuosas, el río aullando furioso tras ellos. Al llegar a la plaza, más alta y seca, la gente del pueblo se reunió, un grupo de almas empapadas y manchadas de barro, unidas ahora por algo más fuerte que los chismes o la conveniencia. Observaron en silencio cómo el río consumía los límites de su pueblo, una implacable lengua negra lamiendo los límites de sus vidas. Florence estaba junto a Daniel, sus hombros rozándose, sin alcanzar al otro, pero unidos sin embargo por algo feroz y mudo. Mientras el amanecer se desvanecía lentamente en el cielo, el río comenzó a retroceder, triste por ahora. Lo que dejó atrás fue la ruina, y la cruda y dolorosa posibilidad de renovación. El taller había desaparecido, arrastrado por astillas y dolor. Los campos yacían arrasados, las cosechas enredadas e inundadas. Pero el pueblo seguía en pie, con su corazón quieto, obstinado e inquebrantable. Y dentro de ese corazón, Florence y Daniel también se mantenían en pie, maltratados, pero intactos. Los días que siguieron fueron un torbellino de trabajo. Hombres y mujeres trabajaron codo con codo, rescatando lo que podían, construyendo lo que debían. Nadie se quedó de brazos cruzados. Nadie esperó a que se le pidiera. Florence cosía lonas para improvisar refugios. Daniel, en mangas de camisa, blandía un martillo con implacable concentración, levantando muros donde antes nadie se alzaba. La hija del herrero traía sopa en cuencos de hojalata maltratados. La esposa del predicador remendaba la ropa con dedos temblorosos y artríticos. Incluso Hougt Beain, humillado y demacrado, apareció para blandir una pala hasta que le sangraron las palmas. Ya no había espacio para el orgullo, la compasión ni las viejas heridas. Solo trabajo, solo supervivencia, solo la lenta y obstinada siembra de nuevas esperanzas en tierra empapada. Una tarde, mucho después de que el sol se hubiera ocultado, Daniel encontró a Florence sentada sola en las escaleras del recién construido salón comunitario, una estructura tosca pero robusta que serviría hasta que la iglesia fuera reparada. Se sentó a su lado sin decir palabra. Sus cuerpos proyectaban largas sombras sobre el polvo que se enfriaba. Permanecieron así un buen rato, observando cómo las estrellas luchaban por aparecer en lo alto, pálidas y parpadeantes contra el cielo magullado. Por fin, Daniel habló en voz baja. «Perdí mucho», dijo. «Ese taller era mi sustento, mi orgullo». Florence giró la cabeza, estudiando su perfil bajo la tenue luz de las estrellas, la firme línea de su mandíbula, la delicada expresión de su boca. «Pero, mirándote ahora», dijo, «no siento la pérdida como pensaba». Sintió que se le cortaba la respiración, no por miedo, sino por algo más profundo, más rico, la lenta y creciente maravilla de ser vista. Verdaderamente vista. «Construiste cosas con tus manos, Daniel Hart», dijo ella en voz baja. «Pero también construiste cosas con el corazón». Su sonrisa, cuando llegó, fue lenta y segura. «Y creo que me gustaría seguir construyendo, Florence Hayes. Si me aceptas, no hubo grandes declaraciones, ni rodillas dobladas ni anillos brillantes, solo dos almas maltratadas ofreciendo lo poco que les quedaba, y encontrando lo más que suficiente». Florence extendió la mano, sus dedos encontrando los de él, sus manos entrelazadas con la fácil certeza de raíces que se adentran en la tierra fértil que espera. «Te tendré, Daniel», dijo ella, con la voz firme como las colinas. «Y construiré contigo». Él le dio un beso en los nudillos, reverente y seguro, sellando la promesa con la ternura de un hombre que entendía el verdadero peso de los juramentos.
A su alrededor, el pueblo latía con un suave zumbido de vida que comenzaba de nuevo. Los martillos resonaban en la forja. Las risas se derramaban por las ventanas abiertas. Los bebés lloraban. Los perros ladraban. Hombres y mujeres gritaban saludos a través de calles aún cubiertas de barro seco. No era el mundo que habían conocido antes. Era algo nuevo. Algo duro. Algo ferozmente hermoso. Florence apoyó la cabeza en el hombro de Daniel, sintiendo el latido lento y constante de su corazón bajo la áspera tela de su camisa. Construirían un hogar. No solo de madera y clavos, sino de trabajo compartido, de bondad ofrecida y recibida, de sueños profundamente plantados y cuidados con manos pacientes. Superarían las tormentas, porque las tormentas seguramente volverían. La tierra no exigía menos de quienes se atrevieran a llamarla hogar, pero la superarían juntos. Mientras las estrellas se espesaban en lo alto, danzando su lenta y antigua danza, Daniel se levantó y ayudó a Florence a ponerse de pie. Caminaron de regreso a través del pueblo dormido, pasando cercas torcidas y campos destrozados, dejando atrás las cicatrices dejadas por la inundación y las obstinadas semillas florecientes del mañana. De la mano, hombro con hombro, corazón con corazón, la pradera se extendía ante ellos, vasta, salvaje y dolorosamente hermosa, cantando su interminable canción muda de pérdida y renovación. Y en esa gran coro susurrante, Florence y Daniel añadieron su propia nota pequeña y desafiante, no fuerte, pero verdadera. No un trueno, no un río, sino el ritmo profundo y duradero de dos almas que eligen una y otra vez quedarse, construir.